Gareth, croeso. Diolch yn fawr iawn. A'r Nadolig sydd ar y fwydle fel y petai heddi, ynddo fe? Beth dati ni? Yn union. So mae'r prysurdeb yn parhau yma wrth mi baratoi tri peth sy'n hanfodol ar gyfer cyn-Nadolig, sef y panas, y moron, a'r esgyll neu'r sprouts. So llysiau. So, dwi'n mynd i baratoi tri peth heddi. Reit, lot yn ei wneud. So mae tipyn o waith yn y gegin. Reit, o'r cam cyntaf, roi 2 badell ffrio ar y gwres, a dwi'n mynd i ddechrau gyda'r peth cyntaf, sef y moron. A pan chi yn rhag paratoi hain, mae'n bwysig bod nhw'n cael eu torri yn denau iawn, fel bod nhw'n coginio chydig bach mwy cyflym, a hefyd bod nhw gyd yn coginio yn gyfartal. Hynny yw bod nhw gyd yn coginio ar yr un amser a bod nhw gyd yn barod yr un pryd. Reit, mae 'da fi 2 bwys fan hyn, sef 1 kilo o'r moron wedi i sleisio, a twn, rhywbeth sy'n mynd yn arbennig o dda gyda moron yw sydd oren. So mae sydd oren yn mewn a disgyl gwydr sy'n eisiau yna chi, achos mae'r cyfan yn mewn i'r popty bing. O, reit. So darn o clinglen ar y top, a mae'n bwysig iawn bod chi'n neud tyllau ar yn y darn plastig, jyst i osgor o'r beth i ffrwydro. A mae hwnna yn cael ei goginio wedyn am 5 munud. So lle chi rhag paratoi'r llysiau, yr oren yn y ddisgyl, a 5 munud wedyn, a fe fydd yn stemio yn gyflym iawn y bore dydd. A mae hwnna'n handi achos mae rhywun yn rhedeg mas o le ar yr hob. Ie, yn union. Dydd Nadolig, ydy ti? Mae amser yn ymlaen gyda lle, ynddo fe? So mae hwnna'n edrych ar ôl ei hunan fyna. So mae'n eisiau rhoi sglein i'r oll beth. So mae gyda fi jyst menyn fan hyn wedi cael ei meddalu. So 8 ounce, sef 200 gram o fenyn. Hynny yw ar dymerdd ystafell. So wedyn mae sydd yr oren yn mewn gyda'r moron, a mae'r zest yn mewn i'r menyn. So mae rhaid chi jyst i feddwl mlaen llaw bod chi yn gwaredu'r zest gyntaf, wedyn gael y sydd. Ai o wastraff, ynddo fe? Wedyn mae'r parsli yn rhoi lliw. Wedyn, am flas, mae gyda ni llon llwy de o hadau ciwmyn. Reit. Achos mae'r moron yma'n llyfo bach yn ddiflas, a mae eisiau jyst codi ar y blas. So jyst cymysgu hwnna at ei gilydd, yn gyflym iawn. A mae hwn yn mynd i fod yn gracer o sglein, bwm bwm. A mae hynny yn cael ei greu wrth i ffurfio yn siap cracer. So darn arall o clinglen. So to fe gallech chi baratoi hwnna'n i wythnos ymlaen llaw, a fe wnaeth eistedd yn hapus yn yr oergell. O, fi'n deall beth i'n neud. Neu lan i fish falle yn yr rhewgell. So jyst i rolio wedyn a'i ffurfio yn siap cracer. So wrth i droelli, mae hwnna'n rhoi'r siap i ni. Reit. Iawn, so Ydy rhywbeth arall wedi wneud? Ie. So fydde hwnna'n cael ei gorchuddio gyda darn o bapur gwrsain a'i adael wedyn i oeri a caledu yn yr oergell. So mlaen â ni, gloi ar gyfer y risat nesaf. So mae 'da fi 2 badell ffrio yn cynhesu. So mewn i'r badell, dwi'n mynd i ychwanegu chydig bach o fenyn. A i osgoi'r menyn i losgi, a i ddod â chydig bach mwy o wres, achos mae olew yn cyrraedd tymerydd chydig bach mwy uchel na menyn. Dwi'n mynd i ychwanegu olew a menyn. Iawn. Ac unrhyw ole neud y tro fyna, di? Ie, mae hwnna'n iawn. So dwi'n siŵr beth sydd gyda fi fyna. Extra virgin olive oil. Ie, amdani. Wedyn, mae 'da fi bacwn ddifwg. Mae hwnna wedi cael ei dorri mewn ffurf lardons. So jyst i ffrio wedyn yn uchel iawn, fel bod ni yn dod â rhywfaint o'r braster i fewn i'r menyn a gweddill cynhwysion. A'r cynhwysion arall sy'n mynd mewn nawr yw dwi wrth y modd gyda hain, wedi gyda pryd dydd Dolig, sef almwnau wedi cael ei dafellu. So mae hynna'n amlwg yn mynd i rostio. Blasach i fenog gyda fel anes e hefyd. A mwyn amsugno wedyn y braster a'r menyn sydd gyda ni ar y gwylod fyna, mae gyda fi y bara. So brwsio'n bara, so rhoi gwyn sy'n ore, fel bod ni ddim yn ymharu ar y lliw. A mae hynna to yn mynd i garmaleiddio a tostio. So cadw'r cyfan ar wres uchel, a mae hwnna'n edrych ar ôl ei hunan, neu falle fe gallwch roi help i fi jyst i edrych ar ôl e fyna. Ti'n mynd i wneud y dafgwan te? A dwi'n mynd i ddechrau ar y cam nesaf gyda'r panas. Reit, so wedyn fan hyn, mae fi ddisgyl sy'n addas o gyfer y ffwrn, a mae eisiau iro ddisgyl, fel bod yr panas yma ddim yn glynu wrth gwrs wrth yr ddisgyl. A wedyn, mae 'da fi panas sydd wedi cael ei dafellu yn denau iawn. So yn lle rhostio panas ar gyfer cyn-Nadolig 2017, rhywbeth bach yn wahanol, rhoi blas a golwg arall i'r llysiau, jyst i wneud rhywbeth yn debyg iawn i Dechinwas. Reit, o, nice. A i'r badell sy'n cynnesu fan hyn, man ei off, mae yn cyn-Nadolig, so mae 'da ni peint a hanner o hufen dwbl.
Feint o hanner o Ifan Dwbwl, ond yw hwnna ddim byd rhwng pawb. Na, falle. na. So falle bod hwnna'n ddigon. Gen i feddiant yn di. A gyfer 8, a i ddod â blas i'r panas, mae 'da fi winwns fan hyn, jyst gael ei falu'n fan iawn. A to rai gwyn sy ore, fel bod ni ddim yn defnyddio rai coch, achos dyn nhw'n ymharu ar y lliw, a mae'n bwysig iawn bod chi yn ychwanegu'r winwns a ddim yn berwi'r hufen, achos mae'r hufen yn tueddu gawsu a gwahanu. So, just ar hwnna i'r berw. Os eisiau cadw troi hwn? Ie, just cadw i... Ti'n neud job da yma. Droi. Ti'n y fraich di blino. Bach. Ti'n ffordd mestyn dros y sprouts. Ydw. So, unwaith mae'r hufen yn tywhau a lleihau, chydig bach o ddail teim, a mae hwnna wedyn, so mae'r ddychmygu na bod hwnna wedi dod i'r berw. Rhaid edrych yn ffein yn dyn nhw. Ond un nhw de. A mae hwnna to lle chi rhag paratoi mlaen llaw noswyl cynt. A cawod wedyn o gaws ar y top. So mae eisiau caws gyda tipyn o flas yna fe. A lle chi baratoi'r cam na, a wedyn dim ond i goginio ar fore dydd dolyg. Fantastic. So mae hwnna'n mynd i ffwrn ar fres 180 Celsius, 350 Fahrenheit. A os mae gyda fi'n wedi rhag paratoi hwnna'n golwg neis. gyda'r golwg eiraidd braf yna ar y wyneb. Reit, so mae'r sprouts yn y mewn wedyn i gynhesu, so to lle chi i goginio'r sprouts neu'r esgyll mae'n man llaw, a jyst i gynhesu nhw wedyn mewn gyda'r brwsion. A dwi'n meddwl bod y moron... Ti'n digwydd rhywun bryd, mae'r moron yn barod. Yn union fel bore di... Dwi'n gallu llosgi dwi'n dwi'n yn reit fan hyn, dwi'n meddwl hyn o bryd. So mae'r moron yn barod. A ddod asglein i'r moron, a gyda fi'r cracker sydd wedi cael ei baratoi, ysgynnau agor ar un cywir, so gallech chi wedyn rhoi dameidr bach oren ar y top, Sian. O, ti hwnna'n neis ydi. A ychwanegu wedyn rhyw dafell o hwnna i'r moron a i weini. Iawn, hwnna'n mynd fyna. Dyma ni. A mae sprouts yn mynd yn y disgyl. Os gallech chi traw. So, bod ni'n cadw'r lliw a ansawdd yr llysiau i gyd. I'r den. Fantastic, Gareth. Rhag baratoi a feddwch chi'n o reit. Na'r ateb yn y fe, yw rhag paratoi ymlaen llaw.